Antrian vaksin Temenggung Abdul Batam. Begitu banyak, rame. Oh, jauhnya. Nah, dari sini antrian sampai di sana. Ini, Pak, dari jam 4 pagi tadi. Dari sini antriannya, dari sini antriannya ya. Ah, ngeri kali. Masih baru jam